Jumlah kuota calon jamaah haji Kalimantan Selatan tahun 1445 Hijriah atau 2024 Masehi untuk sementara masih sama dengan tahun sebelumnya, yaitu sebanyak 3.818 jamaah. Namun menurut habar, nantinya akan ada tambahan kuota, tapi untuk jumlahnya di masing-masing provinsi masih belum ditetapkan. Jumlah kuota calon jamaah haji Kalimantan Selatan tahun 1445 Hijriah 2024 Masehi untuk sementara masih sama dengan tahun sebelumnya, yaitu sebanyak 3.818 jamaah. Namun menurut habar akan ada tambahan kuota, tapi untuk jumlahnya di masing-masing provinsi masih balum ditetapkan. Demikian dipadahkan Ketua Tim Pendaftaran wan Dokumentasi Haji Reguler Kanwil Kemenag Kalimantan Selatan, Nopirman, wayah ditakuni Prima TV, jelang tengah hari Rabu 10 Januari 2024. Calon jamaah haji nang berangkat tahun ini kemungkinan masih didominasi lansia lantaran sesuai dengan data nomor urut kursi, mereka nang berangkat ke Tanah Suci ini rata-rata berusia di atas 60 tahun. Dari data nang ada di Siskohat Kanwil Kemenag Kalimantan Selatan, ujar Nopirman, masih banyak lansia nang masuk dalam daftar tunggu atau antrian haji. Kalau yang untuk khusus prioritas lansia kan sudah jelas dalam undang-undang ya, 5% itu sebanyak 191. Iya. Tapi dari yang data sesuai dengan urut kursi, itu istilahnya kurang lebih sama seperti tahun kemarin juga kayaknya itu. Rata-rata di atas 60 jua banyak lah. Iya, sekitar itu juga. Mun lansia kita haji ini 85 lah rasanya patokannya. Kalau dari yang prioritas lansia yang ada ini, itu yang paling tua seumur 95 tahun. Kemudian yang apa, yang terendahnya usianya dari prioritas lansia itu 81 tahun. Oh, 81. Walaupun di dalam aturannya yang dikategorikan lansia itu kan umur 65 tahun ke atas. Iya. Masih banyak kah, Pak, lansia di Banjarmasin, Pak, yang terdaftar di situ, Pak? Masih banyak, Pak. Masih banyak yang ada di database Siskohat. Nggih. Untuk Kalimantan Selatan itu masih banyak yang berusia. Berapaan? Untuk angka pastinya belum kami hitung ya ini. Iya. Coba nanti kita ini. Cuma paling kada minimal separuh untuk setiap kali keberangkatan, Pak, lah, dari jumlah anu lah. Iya, karena kan karena antrian kita panjang ini, Pak. Jadi yang awalnya dia mendaftar itu dia kada lansia. Karena masa menunggunya ini kan otomatis dia kelawasan, jadi kelawasan lansia. Menunggu, akhirnya ya lansia. Nopirman berharap calon jamaah haji nang ngarannya sudah masuk dalam daftar keberangkatan atau kuota haji tahun 1445 Hijriah 2024 Masehi bisa sabarataan berangkat menunaikan haji ke Tanah Suci, sehingga harus bisa menjaga kesehatan agar dalam pemeriksaan kesehatan nanti kadada kendala nang dihadapi atau dinyatakan sehat.